¿A que no te sabes estas curiosidades sobre pájaros? Pon a prueba tu conocimiento con este quiz rápido. Primera pregunta. ¿Qué pájaro puede imitar casi cualquier sonido, desde una motosierra hasta la alarma de un coche? ¿Es el loro, el cuervo o el ave lira? Tic-tac, tic-tac. La respuesta es el increíble ave lira. Este maestro del engaño puede replicar casi todo lo que oye. Vamos con la segunda. ¿Cuál es el único pájaro que puede volar hacia atrás? ¿El colibrí, el vencejo o el petirrojo? Piensa rápido. Correcto, es el colibrí. Sus alas baten tan rápido que son casi un borrón. ¿Cómo te fue 2 de 2? Si quieres seguir jugando y descubrir las otras 2 preguntas sorprendentes sobre nuestros amigos emplumados, no te pierdas el video completo en mi canal. Te espero allí para más datos alucinantes. ¡Dale click! Dale click.